escuchen un poquito? A ver, échame luego para atrás este gatito. Y guardamos otra vez, ¿qué? That's way more impressive Aquí from vamos a here. escucharlo en 3 lados. Super impressive. Yeah. Escucha más fuerte allá porque son más grandes. Pero te lo vamos a escuchar allá. Lo vamos a escuchar allá y enfrente. ¿Vale? And do ¿Sí it that lees? way? Try it. Let's do it. Es impresionante. ¿Escuchan? ¿Qué piensan? Mucha gente dice que los teotihuacanos, pero les juro que los teotihuacanos no se la pasaban aplaudiendo en frente de sus templos como ustedes o como yo. Ellos ni siquiera aplaudían. Ellos aplaudían así, miren. A ver. ¿Ustedes sabían que cuando aplaudían, ustedes se van a escuchar hasta que todo está completamente caliente? Those jamacos. Escucha fuerte, ¿no? Escucha enfrente de los escalones nada más. De su casa no funciona. Vamos a subir.